Texte 13. Antigone. Dans cet extrait, Créon a à bout de force devant l'obstination et l'accusation de l'achète proférée par Antigone. Tente de justifier sa décision lui exposant les contraintes liées au métier du roi. Marie-toi vite, Antigone, sois heureuse. La vie n'est pas ce que tu crois. C'est une eau que les jeunes gens laissent couler sans le savoir, entre leurs doigts ouverts. Ferme tes mains, vite, retiens-la. Tu verras, cela deviendra une petite chose dure et simple qu'on grignote assis au soleil. Ils te diront tout le contraire, parce qu'ils ont besoin de ta force et de ton élan. Ne les écoute pas, ne m'écoute pas quand je ferai mon prochain discours devant le tombeau de tes glauques. Ne sera pas vrai. Rien n'est vrai que ce qu'on ne dit pas. Tu l'apprendras toi aussi, trop tard. La vie c'est un livre qu'on aime. C'est un enfant qui joue à vos pieds, inutile qu'on tient bien dans sa main, un bon pour se reposer le soir devant sa maison. Tu vas me mépriser encore, mais de découvrir cela, tu verras. C'est la consolation dérisoire de vieillir. La vie, ce n'est peut-être tout même que le bonheur. Le bonheur. Un pauvre mot, hein? Quel sera-t-il, mon bonheur? Quelle femme heureuse deviendra-t-elle, la petite Antigone? Quelle pauvreté faudra-t-il qu'elle fasse, elle aussi, jour par jour, pour arracher avec ses dents son petit lambeau de bonheur? Dites, à qui devra-t-elle mentir? À qui sourire? À qui se vendre? Qui devra-t-elle laisser mourir en détournant le regard? Tu es folle, tais-toi. Non, je ne me tairai pas. Je veux savoir comment je m'y prendrai, moi aussi, pour être heureuse. Tout de suite, puisque c'est tout de suite qu'il faut choisir. Vous dites que c'est si beau la vie, et je veux savoir comment je m'y prendrai pour vivre. Tu aimes aimant? Oui, j'aime aimant. J'aime un aimant dur et jeune, un aimant exigeant et fidèle, comme moi. Mais si votre vie, votre bonheur, doivent passer sur lui avec leur usure, si aimant ne doit plus pâlir quand je pâlis, s'il ne doit plus me croire morte quand je suis en retard de 5 minutes, s'il ne doit plus se sentir seul au monde et me détester quand je ris sans qu'il sache pourquoi, s'il doit devenir près de moi le monsieur aimant, s'il doit apprendre à dire oui, lui aussi, alors je n'aime plus ce monde. Tu ne sais plus ce que tu dis. Tais-toi. Si, je sais ce que je dis, mais c'est vous qui ne m'entendez plus. Je vous parle de trop loin maintenant, d'un royaume où vous ne pouvez plus entrer avec vos rites, vos sagesses, votre vente. Ah, je ris, Créon, je ris parce que je vois 15 ans dans ton corps. C'est le même air d'impuissance et de croire qu'on peut tout. La vie t'a seulement ajouté ces petits plis sur le visage et cette graisse autour de toi. T'aiderais-tu enfin? Pourquoi veux-tu me faire taire? Parce que tu sais que je ressens. Tu crois que je ne lis pas dans tes yeux que tu le sais. Tu sais que je ressens, mais tu ne l'avouerais jamais parce que tu es en train de défendre ton bonheur, en ce moment comme un os. Le tien et le mien. Oui, imbécile. Vous me dégoûtez tout, avec votre bonheur, avec votre vie qu'il faut aimer coûte de que coûte. On dirait des chiens qui lèchent tout de ce qu'ils trouvent. On cette petite chance pour tous les jours, si on n'est pas de trop exigeant. Moi, je veux tout, tout de suite, et que ce soit entier ou alors je refuse. Je ne veux pas être modeste, moi, et me contenter d'un petit morceau si j'ai été bien sage. Je veux être sûr de tout aujourd'hui, et que cela soit aussi beau, et quand j'étais petit ou mourir. Allez, commence, commence. Comme ton père. Comme mon père, oui. Nous sommes de ceux qui posent les questions jusqu'au bout, jusqu'à ce qu'il ne reste vraiment plus que la plus petite chance d'espoir vivante, la plus petite chance d'espoir étranglé. Nous sommes de ceux qui lui sautent dessus quand ils se rencontreront. Votre espoir, votre cher espoir, votre sale espoir.